nekak fališ, da se družina zije, pa se za tebe reč podeli. Tvoje telo ve mirno, dok duša na njega gledi. Tam zgora, z beli oblaki, smeješ se i poslušaš, kak počiva, v miru spi. Samo čovjek zna, kak se život čez prste ocede, dok roka svali, a v joki soza starost pritaje. Kaj boš, kad se mladost tak brzo okoli razdeli, kak ono malo peska zmure, da su i korita preniska. Onaj opet se nazaj donese, kak da niš ne je bilo. Samo čovjek ne zna, zakaj život oče ponos ljuge, a samo jednoga gospodara. Ali Joža ne pita, zakaj, nit kak bi bilo, da su prsti na mestu vrbe niti od svile znali pljasti, da su sve noći i dnevi bili zdelani od zlata, a ne od žilave šibe. Joža bi ostao isti. Ne bi pitao za trudne muke i spocale roke, nit bi se bar prekleti zmislil toga homa tesnoga, kaj ne da čoveku mira, nit oduška zete. I je li baš na ovom svetu sve pošteno bilo? A da si ga zapitao, jel ti žal časa preživljenoga, Joža, i kad bu dosti posla? A ko zna, dete, kam me bo zutra odneslo? Možda na on svet, pak tam ostanem v miru vlenik i zabim na delo. Samo bi nagnul glavo i smehom zgotovil svaku tešku misel. Takov je bil moj prijatelj, kotoripski čovjek Josip Radnik.